yo ñine mon nakka cala sidla saban jangote min be dending mola kuma kan wala min ko sunna dun kelle jamole menolo gambia kono anen gambia e bantala tuma do wo be mala ngani yolati bawo sunna dun kelle be mu kilineti ko li mu jamen kuntan wallelti nyantala furu kabboy wadiya mo min ka diya mola ni diya lambe wala jabi kande hanibi nyeman na kacala sidla saban jangoti sain sabula idea mun kala ko moli jabi nil londola ani horombo nin daji ko nin bunya foni wato minna ngam fata kamale nin ay kuma jawo fo ngala jawo mamun da kan ko anyanta kala nyani nyama continue la dia mola bang وليم كو دينو لبن بالبولا من يالو كافر دينو لو ميتي بري الى ولولا المكافر سايد الفوبت اللي سونتا مول مالي الى ولولا المكبر بطل التي الى ولولا المجرم بطل التي الى ولولا مولتي من يالو كوي من دينو لو بري ولولا المانسون ني مولما بري لامين ديندو ما شاء الله نولو كتمرلي ولا سونتا مول مالي بر دومورو مانسوتو دون فم مانسوتو لادو لا مانسوتو علما كوي سدالي يبودو لو يسدال جومي بودو كونو ينا يولو نتالي ya fo felentin kali adele yana jaman kunta mullo jaman koto barakadin dolu karala hatri balo kan jaman koto men karalo mani fa fam fen ala tala ko jela wa ala man sabama man zakallanka abe min fona fo kan jang wala mu nyinti ko kuma fo la nyinti mado jela takkan la do manding wala mu nyinti ko arabu karannalu ikata sadadanul araboliya ni nata ni futara je wato minna ay kuma kan wala da ay tunkan bira ay tunkan ko wala ko kuma kan wala lifu araboliye na sada jurume bulo kono yana jamin kuntan lo janto mbe murndiro men kala kan jam folo sada dano min akafo nyim manke sinya folo to netulo kan nyim fo ata manke mo folo to min kan nyim fo etulo kan nyin biya mo bake ko arabu karannalu ikata arabu dule kata sada danina iko fod bak bari mba folo sada dano kiti be nyaadi la sariyango kono sada dano sa fo e ko woman ci kafiti lafta nga fo ana ala ka fo alquran kono ko wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum lis-sa'il jan wala moti mi yalan kambe sulalen sada ba akata ka sada tiyo dani arabu li la ko min ka funyo mala jakolu pour ka di fuaro lula ede tata je iye danin sa fo ko daniro man ci kasiti de kilinde daniro mashru' shariyan wala mati adatale moye mi yalan ko satol timmata fo ni atra ko mola muti mi yalan ko e jaato be kende yarin e balanta pour ka katoke ye sambe pour kata mol dani wo manda barin sa fo ko daniro wo sanyin wo kompeya bang wala mo wala bang anin moya tara nyin dino kono ay tara siring aka dindi ngol ba bulo kono amanta do kuoke aman fengo fenke aka wandi dingol bula aka foye ko alta sara dani nan atebe siring ade tel be jato be kende yari e kamen fok al mudiya hadise kato kenole almudiya ibe semberi walla ila baluwo be jimale le ko woke sunna dun kile be ko woke de jimale be kere min yalan ko nyindino kono molke duno city ikata siare la bandi tarin bawo be mu business wote bawo kam mol kumandi ka fo ko bina siare la fuwarol hako ka busim muslim molula ka fo ko nal nata jang albe duwa kele Allah hajule de jarala wobe dino ko min to ma fan wala woni sada dano jumala fi samante yata ndara sada dani jumala fi samante yata nga sada dani na ngata nga mashru'ati nga project of law min ya lonko sada dani ya min ya lonko mo se hekatu de ateli atna mbenyum ko mo fan tebe min fula kam fan wala ma min yalan ko kan naso safa nyin dino kono kawas ikan naso wafo ke nyin dino kono ikan nyin saf iyo bondi min to sariyan ko fo mo sariyan ko tibam safe kuma ka sariyan la mati bang kaatu mo safo ka kaatu mo da ka mulku ngol du nije ko ku jamalike moriya ko minnu ka kije ku jamal to fo wal da tale ba wolu manda bar ni wala kitiyo gibe wala jawya talako bar hanni ko aman jawya bar fo be sariyan ko no bang fo mashru'ati bang
o man ke sariya wonde ko dandire wodda tala ko woto ni ta dandire o kenan wala ya tin namba fole ko wala min nukata ka dandire o kenan inata ye jamengol lo wo jamengo folo yela banko nyinyandi kati ye fen kendo loje mi yalan ko mole se salije hanni to yalo ngani ya jaw yala ko bar mole se salije min yalan ko wala be sallani ngani ya kendo la ala bato kamma mole se fonyandinge wona fa wotalde bari min yalan ko atle min yalan ko ala ka mol ko mande dawoda ala be gamolu londila ala ba fula musoli ko al nanan jang din ku duwale mo ni nyata jela haajale be jarara ala mo la ko tara birin siare ko nin ku jamalu fo mo sariyan wala tibam wo man ke sariyan de murke baade ni onen dandiro suma ye kompeya i man kili yade ikadi amo min foten ding iteke e kale fongol de wa nyaari adata nte ngata arabol yan ko kalen so sada ba o fawro munti ha wadata ne balete ite bi ite hanyina bi iko kata araboliya yeta loje iko kata tablo ko sije ko mo bina gamolla walla ko bena siyale kala je araboliya ite hanyina wala kata man ga sariyante bayante hanyina ta araboliya nga sada dadi woto wala sabo wol manke kuti be min fokan ila kumol manke lo lati mi ila kumol man sahaya ya jele asada muslimu ya ta dandiro kenan ayata ay jamengolo ela diamo fana kono jako wolka dindingol minnu ikafo ay wolka min fo araboliye ate fon sala ko mo sen kanno moliya moyle ni wolta araboliya isa fo yako ñi dum mo kafiro le ñi mo molde min yalanko kafir e fama wal mo fonko e kabru batlal lelti e ka kabru batu ko mo fo to nyaala mo to nyaalti na sufi kunda ndonga min tawla mo ñinti ko kaburu bato mol ka wakelen ko wala kala al kamfa wom to nyalti de ni momo kata nyin kaburu to ko kata siyale kije ko ka barako le nyini furela je ika kodo kije ka foko ni duata je wala ko ibe barako ka men fok at-tabarruk bil qubur wom kaburu bato to mam beteya ma foyta duwa furede bare ko kata duwa le nyini je ko tla haajo le be jara ko kaburu bato ko morke ba ito bay no la de ngona al kafu wahabiyal ñu al kafu wahabiyal kila sunna kila le ko bayi o mo safari sari on kono ika famule woto sanyi mune mo dayloti wo ko la e kumo min be tembendi ko ni woltata araboliya wol ka kumo min fo ye kumo nyinta ya tembe ni nyami nyama ibe faniyale la katu ite mo kilim bulo mutala Gambia Senegal Guinée Bissau Guinée Conakry Côte d'Ivoire weta fo safo ko muslime du mume be kata fo murtani sunna din ke kindige minnu kata sada danan araboliya ite tata yem mole je mi yalon ko ite kan nyin kumoli minnu fotenting amari yow kuma ko nyinta ye be tembendi araboliya ye jumala jawala ibe faniya flo drong ye jumala jawala e mo moje wala ni atre moje mo fo mi yowoke bari atole be min ke kan dino kono ka mol nakar dino kono ka kuma dima fo moliye ko ka mol la haajo le jara minnu ka kuma dima lu fo wala ko kuma dima jamal fo de bari ma jete nyimbe tembendi amanke nyaala ka to ni momanta min bete arabol dani la tanyi kuma sifara fo yete taraji mol minnu kata arabol dani kodola inene tajel saladanu la saudi enen tajel min ya lonko itani wol manta ka fako ko tanyin kuma sifale le fo nim min tata je fana amari ye kuma foje min mantara je wo man bete ya ndelo ma wolonde ndito fula no balen sa fono ko mostano je min ya lonko ay saladanu ke abe min to tonya aya fako nyim projet karle be mbulu wo bete yata mo se woke bare mo funa sna tano je min ya lonko sunna bin kelu kono ay kumol faminu mantara ke fana be exkenole comme ko womo daji ko te mi yalon ko adama dingol bele be nyama comme ko be min ke kan dino kono albe nendiya kumol fola alba fala mole alna jang ne momo na ta jang ila haaje be jarlal din ko duwa bi jang nyinne nyimbi jang nyin share dulalu imaaje wala ko dulu jurumale bulo kono walla haajol jatawo ila haajol man jarawo sanya alla haaji je bawo alka wala bulo fonyo wala bulo fonyo alka wala nyini woto nyima mo la jiko te mbiyan ko kaake nim momo ka ci karaw karla damen dron nsa foko amam bete ya momo ni be min to yetili
bari adam madingo niye moje atata dulata anin ko do nata ita titila ka fa kari be atata ñin dula kari ay ñinne fo ite o niyo fo dem def ye fan yalla fo de baratul kam min kan tele ngo sedi yalla al kam min fo al kam mol kuma de ñam pour que ta la game dulata anin siari dulal al ka kumol min fo nendiya kumol min fo tele ngo be sedi yalla continue idun ke kalika fo yanko in aradna illa al husna ndel malla fen fen ngati munesi be ñindiro ke kamena wolo ñiñandiro doron ngake wole kam nani jamol lo wole kam ala taala ko wallahi yashhadu innahum lakadibun kono to filiman so jalla wa ala man sabama man sakallanko abe shedi yari ngayele abe abalon dinne ko ñini mo wulol leti be wuliyale da ha jimalle mo wati min yalan ko ya masjidid darulo beren jamane kotola kira jamanu la min yalan ko ya masjidid darulo min yalan ko ya masjidid darulo alugano ka diyamu walla bara ma fo ko min nu bodla min yalan ko wolle ka bojang ikata saudiya ikata sadana arabuliya ikana ka jamengol lo ibe fani yalla ndelo mo wolonde ala ma wo foyede bara sekere modolu ikalo pour nyin kamala ko mbem fala jam min muto nya ta bawo la programme mo sawtul haqq al islami islam ko mbaka ngoto nya wo fana mo kulte mbiyan ka ko maran ko to ka to nya le balundi tapaleya min ikadiya mala ila bunda molti jang wobe karo bella sunna dun kel tanol molla daji ko le man kiliya lefta kam min fo jawlo mo nyinti ko sunna dun kata jamon kata arabo le kata ko do nyinnan kana ka jamon lo tonya doli bije ka jamon lo bari niye jamon lo fana ila wa jamon lo kono jamon lo nya doli bije jamel lola fana ka profito soto jira fana ka gagné do soto jambi lan kala ala bulnawo membe kala kuru songoti woka soto le nte den ta fano ko nga karle jaka so bar wo sekenole balen sa fa sekenole moyeta arabu le asada dan nanji aha nyindla ko mata bak ay ta asada dan nanji na ta men dron arabu le ko diala ta ay kaya jamel la ta jamel bar ko to min ta jala jamel lo to min ta ji afana ya afana wo kala baluoti asakene moli yoke bar ni moyo ke fana ndita fa no karle yoke bar wo mariye ku kende barke bawo muni atinna atel ta sara danila atel ta til naka atel kato kije alatna mu ko ka ay jame ngolo pour nyin kam la fnas na faso de ate wo jame ate wo ko min ki jamam barajo so de jede ika famule ate wo ko do min domo ni atro kala ngani o ngende pour nyin kam malako abita wo ko do nyene nan pour nyin kamal naye profilo so jeda men don gagné ya se wodomo tonya mula mat mi yalon kam barajo soto baraay kule ki jam mi yalon kay jamel lo min ke jang ay musimol nafa bak bara be wol nyama ko men fotanda be wol nyama hanjul fon la ala fa fol la jamon la be wol nyama ika jamel lo min fotandin ten wala nam man din kadu ka fu ko jamen bu ka bal lola wo kukri mo me ka fote wasta pale ya kilin wala mo nyinti ko ikaje sate mulla safu ko sawsan na jamengo ñine mankata na jamengo to lafta mu aliyam mako ñinna ñine mankata na jamengo to lafta na jamengo kala tending ñine mankata sate wo bijele sufi kunda na la faliya mun ya tinna kata alimamo fanana la fe molu ifnala ka bul nawndi mo soto ko nolde ntule be ngawol mo ku sabate ngol tigo ika fahamule anim fana na jamengo ko mandin ka du isaje ta al-fatiha salatu an-nabi alanga duwa sada bolaliye anko al-fatiha nyaaje be bamma dinga kan jamingol kono sada min ko soje bul newu kan ndiri binala ko ndingol binala bari ayatra ko sala tariyan kono amanke kafa ko wala mo sada didlati sada ta dino sada ka di jumal lilla minnu hawla ma ya taala bara manke kafa ko kana jamingo kere damma ka sada di jamingo dammato ka fuwarol tuji haniko kafo ko sallalle kana je ko to kafo le kama kafo ko annana pour ni ko al-fatiha damen dron mol ka sala tamana je hanniye hannatra ko mol min be suwo ko wala le fuwariya bi min de toluti it molena ka sala di tolle to ka balu la balu nyaa soneya ndolla mo findu mandin ka du wala bijede ngawla ne wala nani al-fatiha ka ko bambam baka jami to sako ko alanga duwa sada bolaliye bari ko min be fotende mo molla fero lelti min yalan ko pour ka bulna soto o don ning arab karnal tata
arabudu itara je sada dani nan inata ni ye jame ngollo to mun tuta je ya domo wo bele ko me ko alla mol ka minke ye mol ko mande gamola ye jansol dila wo janso nyi min tuta je ifana ye domo ye mol ko mande siare la ye jansol dila wo janso min tuta je ye ganye min soto je la dépense ko la ye wo domo abe wo nyama min bala jamo do computer min fo kan ifana kam mol ko mande min nan na jamo nsulata nyinna wol mu kuule de melen ko be dino kono abe siyaden sufi kunda ata wo kukire wala mu wati yakram dele woto on saf ko ele ko mabbe nyata continue ko tege woto nyim bu kuneke jamon men bebe lorim fu ni kali yon ko etlebe alana la kilale la kuma kan foke la wajamo ko la ala fo ko albe wuli ala ala la daru le mujalla wa ala man sabama sakallanki ala la banki ala fo ya be wuli ala kali tili alu muni la kam muslimu tala wala daru mun nayte be min fo ka hane bi de ime daha ntenda hala ila faniya fola ye sunna dun keli ye jamo men belo nyim duniya kono kamunta nga gambia ta ngoke clint idra la fola wol mol buka ala to foje buka kila foje ha iko bo faniya de murke ba telefon bo faniya fola wallahi hani fe mol ini minni bebe ku killing muni be ifasa kay hakilo ko ne fon la ka fa ko nyinde nyo ko be faniya fo la jede ngol ko faniya fo bula ka famule muni e jamelo adama de wala nganiyo ala ya long ala nyaasi nga bade wala ala nyaasi mi ya long ko kila birabe diamala ko attaqwa ha huna ay sisi le kodi muni la jamelo ite ko imuka ala foje ka kila foje ka ala kele janin kila ite ya wala fo ila ko mon fan yalla tide wala dina famo ni la dina nyata mbite wala ko do bije fan ese min fono tuma do modo bije ite bela jamen woto mbe min fala fana kuma yata bak bawo mbe ka cellan ko kana fadi mollella aka kumol min fo janga sakeno sunna dun keli mo straje min ya lon ko e jamen lo ibe sate kono inin sate molu mambe yira jamen lo ifanye wo sakeno ada sedano sarto kan wala mun ko ite ka alabatu nyamin ke jamen ko na manke sunno la landiri nyaati min ya jibe ko ite wo bondino la to bulo kono kila ka sali nyami nyama salo kola ka minnu beke aka dino tamande nyami nyama min yalan ka be dending ala ya maro la sunno minti niya moya je ko atlu ko tamande alla jame ngoto adu ala falka ko wala minnu ki atlu ko wala kukutul la tal ko wala final tamande jame do kafring sunno fe rek nal ni mambeng isira jame bodino fayo talo fayo tektuma do ite ka diamo bundale la wosa keno de ngalon ko Allah ta nyinna ko wosotan na mo fi ndule suna dun ken ni itangalo buka beng hadu ni la ini mo la alabata nyaman kiliya tela jamen lo afa ifa ya comme ko ngafo nyami nyaman ko e ko ana fafo la jamano la mulka kuyale kila jamano la mboto ngodi amo foyele o kuma kini wala ite min fo kan je ite fani ya fola dron ba ndlo ka to nyala nalu kam meta o jaman sifar nyanta boylale hadu wahabiya min yanon ko i kun kondi ngol dol fa da ko tale kayanta boylale ibun temiya fambo konole al mujassim al musabbih akanyanta burugalal parak yo sani nyin jama men telen ci atala ala kuma kan wona findi ni alquran ko kila na ta moriya mari karbo khisa to fam ya nyame itata jama nyinta ka jali ka be boyndi ka burga ka jali ay ka fam yal sani nyim boko haram jaman men be kerin da'is khawarij wahabiya ajama mu mebe tu ibere la silo bona jande yalo fempendi isa fendo je mi yalo la silo bara bad la sir kun tamole mu amanyan kake hakikatan fendo bi je mi yalo la silo bara la sir barakati mu nyanta kakele hakikatan kanan soso nien soso jettinya ebe wuliya folla ila nyimbe ebe nyimbe foka nyinkumo nyote badati nde ebe wuliya folla je faniya damma bo damman ne fokam ifon yal no ko be faniya la fokam e ka fahamule jamen wala kuon kam même foje de wala sabatirinji ite mola jamen o chodla miela jamen lo e ka fa ko len jamen o jamen kuntangoleti ha ye jama men lonon kila jamana ko afnya ko masjidi drar wo mo wolati ala silo bodo jeni be faniya fole la mim mu ja wala mu nyente ni mo ye jama ngol lo e kita mo leti min duniya kono
ibe kafo kafo ko nyin dino ko be mazhab le to bari yalo nyine kamma to nya ila ngani o pour kam mawle fatande kam musumul batare wobele ko masjidid dirar sawu gimalati nyine mo kumoti ite kam min fo ni te ko fo nyin do fama ni nyin do fana yo ma wo fo ite ma diamo kacha e nyosa wote banna ika fo nyine nyotumo kenso ngote bolo fo kam e man tara sariyan kuma keso fo kande mol se min moy bari hadaje kumo nin kam fandri kumo don e bo wala ke kay majira diamo fo ka fatiya nyani nyama ibu ka fonin daji ko la ibu ka fonin horomo la ibu ka fonin bunyala bare kadiya mo kadiya te nyani nyama kila ka fo min walla ko inna mimma adraka an-nas min kalam an-nubuwwati al-ula idha lam tastah fasna' ma shi'ta amante be diya nyekul kila rek fo kila le mafu hakikatan man sanna fi islam sunnatan hasanatan anin kata man sanna fi islam sunnatan sayyi'a hakikatan kanon soso ni en soso set mi se khatara wala na imam bukhari ko même folo ha nyin sanna membe dending ato godum mo la te fala kafiro ne mutai la te fala ko yanko alen dugu nga arakam fula salo ka sali janni ke fa ako même folo ha sanna wala kila la sahabo do ni manyi la ko babil ko baybulom bam ni hatra manyi ba kila la sahabo do wala o sunna kanke yandi jaboli yamuta janni ke fa alin songa arakam fula sali atele wo sunna ganki en atele wo dundi ni al islam o kono hakikatan kula folori molam anyima ba yo sa mbadi muslimo ngata lonna la bangi oto mbesular wa hadir bulula mbe mem fala jam wala munyinte ibra nyinde mem fokande de ka fami kila ka fami ko man sanna fil islam sunna hasatan momi e fenke sunno kono bari woni la nyin diamo ibe mem fokande de manke bunda kilinti malam muniyati na yana tabar wa kam wala sabahan wa nyaanya mbe fendim fulaje wala munyinti ko ka fenta kila ka fminda ko man sanna fil islam sunnatan hasanatan wa man kanyinti ka fuko imari ye mire fennati imaje nyin hadisu atul ma faham nyin hadisu akodan ma kalma faham wala munyinti ko wala yatinna atul ka kuke dino kono mi yalon ko man taraji tafundolu to anin kuma kan wal nin kebaro lu minu man taraje minu man lasri soto e ka faye ko ha ni yo bondal bul drong sunna dun kele min yalan ko londi tiyol le muti ni yo ko baydere ko bidan wala mate drong alko kila ko man sanna fil islam sunnatan hasana imaje alma fama alko alka nyim lamu diamo digan ka jam fata ba okay je alman dino famole atinna bar ñin ikam min foten den salo nim moko sahabiyo men ta kombe ko mo nata mi yalon ko e akabe fa e ka ko mbadanga arkam fula sali wo man ke bidan wati de yalon arkam fula kawsa ka arkam fula sali we naslo so sariyan ko le wala salatu rak'atayn arkam fula ka sali salo mu sariyan le woto wo man ke ko atla kam fuko bid'atan hasana alkamen fuko bidia wo man ke wote de bari atale ku jamal ke dino ko min yalan ko mal lasli soto monata moya ka ko be fala ka ha okay ina fam janni bam falu ko mbadanga ngasali salo mo fendari wote ne nafilo wala lasli soto sariyan ko le ba atale ku le min ke dino ko no isi atal de min yalan ko mal lasli soto bar ni wol min wo ku lasli tan dino ko no ni al comme ite botam min fo kam sayla diamo mbatra wala bri ko kila horomo bri yof wala silo brasran ko min tolato amal la silo tariyan kono du'a kono ala tano yewo kuma kan nyinta ya londe ya ala tofo yana muru ko teke ya annabiyo mo horomo ta yala afara saran ko min to wo mal la silo soto bare wasifa atlu ba fala ko ni al alfal yok dami do safa ha wala men ko kila ko man sanna fil islam sunnatan hasana yiman ke bunda kilinti songo mi yalon ko ite ku nati saryango kono sunnatan hasana saryango la kerekero ka timmandi nyala mi yalon ko wala sonayata tariyata wala musnatun hasana bara man ke ku to kijede ika fahamule yo to womu wobunda nyineti sai se continue diamo be jam farim bak ale dalilo dinna alquran o kono men baytan la ko jaman kuntan sifaru ala ko anyantal pour kalo yalo ala ko jang anyanta ka boy o dal fana an son dalilo la nan kabo alquran o kono ka ko hani anyantale
mboka haramol mbal batuni daisol khawarij wahabiyat mbal muslimul lonnalu ko ebe diamo en be foka hanbi ila kuma kini ngoy ba bambande kan ni me fonyo ngabe mam fonyo pour ka jabiro kela alqur'anu kam min fo wo manke ka foko sunna din kila ka jamengo min lobi wa jamengolu ko wolemu man atodo wolemu batar jamengo le tay mu kuntan jamen kuntan wala nyanta pour ka boy ko alqur'anu ko wala fo nka fo ko wala manke to nyaati kila jamano ye misra min ka fo ko masjid ad-dirar alqur'anu ka diamo la halibi saye wala ta'wilu ya ta'wili ya kenyin jamengo le wo be faniya fo la je ta'wilun batil nga wala foye ila ni dia ko kam bari fo yalla ko be fani yalla de continue ila dia mo la koteki لا يجوز بناء المسجد الجديد بقرب المسجد القديم ما دام أن المسجد القديم يتسع لأهل الحي ima je jam fana be irinda kulo ko no koteki yeti ñaaro ko jan tiñaaro fula iko la yajuzu bana'ul masjid bana munum bana'uti la yajuzu bina'u amanke bana'uti oto ngo en kam fo la karango mammo imaje imurnan koteki ye kuloma yeti ñaaro ke idiamude ko madama annal masjidul qadim image wofna yeti ñaaro ki yeti ñaaro flan ñan koteki ila ñun kuma ko ngol madama annal masjida le da amanka annal masjidu kato anna harfa nasbun wa tawkid ko to la kulo fo man foko yaajele yo sa continue koteki ngata ذلك لا يجوز بناء المسجد الجديد بجوار المسجد القديم حتى لو ضاق المسجد القديم بأهل الحي وإنما المطلوب في هذه الحال العمل على توسعات المسجد القديم وزيادة ما جام فنا كو يتنيار دا كوتكي وزيادة على توسعات المسجد القديم توسعات نيادي افولكو توسيع أسكن من ولا التوسيع إلى جامو مبافوك وما التوسيع أسكن ولد بالتوسعات وانتن والعمل على توسيع المسجد القديم يكافهم له إما وفن وفوكو أمانك التوسعات بالتوسيع لم يكافهم له يتنيارو كيجي إلى نينكما كنتن يكون سنيا سبكوتك نكو يكو إلى كرانو ممو نيامي نياما إلى داجيكو ممو ولا نياما ila londo fana sariyan kuna mammo wala nya continue na fihi yattasa li ahli alhayy lonna liko amandaka kam masjidu kutama londi koto ma tarala madamanta koto ma be okay na audio sabanjang fana ngamira siya kala sambe janda jam fana ngata nani jam kamana ka continue ka jabiro kala kuma kan wala